saldı dürbölün, kamalıp kaldı üylürdü, ayrıma bolboy türmödön. Bayqatpay düşman gelgende, ilgeri batırlar ölçümün degen, bit kapçan üydü bekindey, mekenin alga süyrögün, töş tosu valga çapatga batırlar gitti düğnödön. Halımdın dana düğnöne salganı, alamdın nursuz kalganı, akındın düğünü salganı, hakikat yerde kalganı, kıyın çıkma kırgızdın kıylasına calmada, jaratkan alıp merimge cannattan bolsun cayların, asmandan yıldız suyulup acarı gittin aydağı, abirok kalkın geyive çıdasaga tattan dağı, atan ölse taylak var konu yerde kalmadı, ustatın ölse şakirt var jolu yerde kalmadın, alardan ümit kılalın Allah'ın tiysin yardamı, internet zaman doğruvuz intriga boldun oruvuz, telefondun içinde batıp ketti boyubuz, ne degen şumduk çeksizlik, bir of negatif çukuyt kolubuz, covid'den dağı koptu, gönül çögün oruğa, kavılıp kaldı kolubuz, Cenişbek akın aytkanday, oңoluş üçün çoğubuz, oңoluş gerek oyubuz, tek düğünün tegin tanıbay, teskeri jagın tanıybız, cam başlap yatıp divanda, sın fikir yazıp nalıybız, günönü başka kodarıp, kargap tildep karıybız, traktologtorgon iş berbey çukuşsak kaydan jarıybız, ar bir jaman jagılıp, can düğünöңdүң orutat, can düğünönün oruşu, den soluktu solutat, den soluğu getkenler, ömürü kıska boluşat, çıt kursak çinovniklerde, çırkırap men da sındadım, oңol boy teken bari bir ortoda kaldı ırılarım, karantin bolup andıça, kamalı üydön jılbadım, okudum gidip günü tün oyumdu toplop jıynadım, oşondon keyin oylolup oңdogum geldi bul jagın, ırkı ketken çoңdordun ırdagın gelbey tırdagın, kayran tildi korgılıp ozundu gelbey bulgağın. Dart bolup kirgen covid'din darısın tappay çet eldeç, işengen жалгыз joluşul immunitetli bekemdeş, göңülün götör albagan, immunitetin götörgüz, göңülün açık adamlar, togot boytağı keseldeç, andıktan jakındarыңdın göңülün surap esendeş, göңülдөр çökse duh çögöt, duh çöksöň anda büt çögöt, demek kötörgün baştı mekendeş, batırlardı jomok je, tarıhtan gana esteybiz, zamandın batırları var, canınan barkın sezbeybiz, ar bir zaman özünün batırların jaratat, batırlar bizde göbeken, bağın salıp karasak, sıygılıp mınday yaşlarga, sıymıktansak jaraşat, migrant olup çetelde, tapkanın taşıp mekenge, teşikli bütöp jamaşat, jarıya kılıp maktanbay, je şayloğun attanbay, jardan begünü samaşat, imaratın berem dep, observasiyaga genen dep, akçaң emes bata talaşat, komşu өлkölөр bağ verip suttanu menen karaşat, ömürgө bolgon araçı, ak halat çandı karaçı, ak beriştedey gözümöň elestetip baratat, mugalimdin kadırın karantinde düşündük, jalkoluk kılgan jaş kezde, mekteptin programmaların kayradan okup bütürdük, gelecek jarkın bolsun dep, jasadık balдар üçündük, özübüzdün östürüp, özübüzdü gütündük, oңoluşun alandın, kim gana kalap jaktabay, abirok hiç kim oңdonu özdörünön baştabay, oңdoş üçün alandı, oңdoş kerek adamdı, adamдар anan oңdoşot, aylası ketken zamanda, tarbiyalap en jakşı, östürgün gelse balаңdı, en birinçin anda sen özüңdün östür ardagın, sen kanday bolsoň jetilse dal sendey bolot baldarın.
Kamçılıktına жақшылық болот артында, айсыз түндүн артынан аппак таң атат алчында. Булсын о бүтсө чоң бакыт, орногон турат калкында. Отпуск алган парламент, ойлобосун түшүндүк. Кор болуп ооруп жатканда, колдобосун түшүндүк. Шайлоодон эмне кылыштын, жол жобосун түшүндүк. Чек аралар жабылып, чектеш жаткан элдердин бөлөктүгүн түшүндүк. Өндүр албай мекенден, сатып келүү чет элден, дайым эле туруктун эместигин түшүндүк. Өзүбүз өндүрүш, элдиштөөгө көндүрүш керектигин түшүндүк. Түшүнгөн элим буйрусаң өлкө жумшайт күчүндүк. Картты берген жараткан, давасын дагы береттир. Ааламдын сырын аңтарган, космоско чейин чаң салган, өнүккөн илим күрөшүп, булгырдалды жеңеттир. Азыр бизге бошобой чыйралуу гана керектир. Түгөнгөн сайын түтөгөн, түбүнөн кайра күчөгөн, түбүнөн эле биздин эл түйшүгүн өзү бүтөгөн. 17-нчи кылымда ойрот калмак жапырып, казак менен кыргыздын канын көккө сапырып, казакка кайын саадырып, кисарга бизди качырып, анда да аман калганбыз, сактаптыр Кудай затулуп. 16-нчы жылдарда оош кыйыш күндөрдө ак падышаң аскери аралап басып киргенде, боюнда бар аялдын курсагын жарып тилгенде, замбирекке төш тосуп кырылып эрлер миң жерде, кыйналган элдин үркүтүп Кытайды көздөй сүргөнгө, андан да аман калганбыз, бак берет Кудай сүйгөнгө. Репрессия деген ат берген, каралап туруп ак жерден, атайын терип мыктысын, айрылдык канча жак жерден. Төрө кулжусу Касымды, эл сүйгөн небир асылды, геноцид кылып ат элден, андан да аман калганбыз, жараткан колдоп бак берген. Кол салып фашист дегене, козголуп кайран элеме, кырчындай жаштар аттанды, ыйлатып ата энене. Кулсымал тылдан иштетип, кемпир чалбала жеңене, энелер карагат алдың ок тийип жалгыз медере, анда да аман калганбыз Кудайдын ошол белеге. Арпанын таппай камырын, алгынын казып тамырын, согуштан кийин жокчулук соолуттуң элдин сабырын. Сулаптыр далай адамдар, суу менен алдап карынын, андан да аман калганбыз, Кудайым чачып жарыгын. СССР деген өлкөнүн этегин бекем карманып, жеп ичип курсак тоюнуп, 70 жылы чардадык, о кеңдер ээлеп борбордо, ой тоодо жүрдүк мал багып, улуттук баалуулуктарды унута жаздап кайралып, андан да аман калганбыз, эгемен деген наамдалып. Тереңде жатат тегибиз, тектүүлөрдүн теңибиз, ушунча доордо жеңилбей, көз көрбөгөн вирустан жеңилбек белек эмибиз. Кудай колдойт анткени, Кудайдын сүйгөн элибиз, анткени биздин бабалар башка элдин канын сорбоптур, коргонуу үчүн согушуп, өз мекенин коргоптур. Кол салып башка эл кырып, канын азабын болбоптур. Балдарга каргыш калтырбай, баталуу жолун ойлоптур. Баталуу улут бийиктейт, каргышка калган бирикпей, баталган кездин айтпасам башкалар балким билишпейт. Илгерин 11-нчи кылымда Изник шаарын жеңүүгө, Анадолу Селчуктун борборун түптөп берүүгө, түрктөргө жардам катары 15 000 жокер барышкан, бар күчү менен күрөшүп, бири да кайтпай калышкан. Акчадан байлык жыйнабай, батадан байлык алышкан. Кутулаң элек кардештер ошондогу карыстан, катарыда бир элбиз, сапарыда бир элбиз, базарыда бир элбиз, мазарыда бир элбиз. Аламда бизге эң жакын казактар деп билебиз. Эгизел бирге жайладык Алатоонун жакасын, жылдардан 32-нчи жогор жак кылып катасын. Кулан үчүн төктүрүп, калтырбай дандын запасын, ошондо кыргыз кол сунуп казактын алган батасын. СССР турпак жазданып, кечең эркиндик кирип баш багып, кошуна тежик элинде граждандык согуш башталып, бирин деп кетер чагында бирин бири ташкалып, токтотуу үчүн Кыргызстан аскери бардың аттанып, башчыларын жик кеткен, чакырып туруп Бишкектен элдештирген кыргыздар кара кылдык ак жарып. Андагы жакшы иш тууралуу айтала турпак мактанып, баталган жигит жакалуу, баталган күлүк такалуу. Багыбыз жанат жакында, анткени баталуу элбиз баталуу. Көңүлдүн кирин
juvalı bolbosun manay kapalı. Peylimiz kirdep kettele bul Covid boldu Tazarunun ardında iyilik işleri casalı. Bolbosa bizde saklanıp borculuk başcarıp kelgen virüs var ele. Göre albas bolup başından argimdi çukup kaşıgan kөнгön virüs var ele. Bolsodan işi çala göp özü üstün bala dep bölgön virüs var ele. Eki cildi kubulgan urukta uşak çuburgan öngön virüs var ele. Alardı Covid cep salsan oğulgon turbuz şar ele. Kıynaldık ras kıynaldık bürok kıynalgan sayın çıyıralgan sayın çıngaldı ıntımak dostluk ıymancık korosunan apandın koltuklap çıkıp bir candık kutlar devaman ölkömdü kudayga çaldım durma